Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Барыс биэриитин көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Ньурба куоратыгар кэрэ эйгэтигэр, кэрэ солуонугар ыалдьыттыыбыт. Ол курдук манна бэйэ дьарыктаах Уйгулаана Алексеева уонна Саина Семенова иккиэн холбоон социальнай контрагынан туһанан салон тэринэн үлэлии-хамсыы олороллор. Кыргыттар хайдах үлэлииллэрин көрүөхпүт уонна кинилэр оттон бу бэйэ дьарыгар, бэйэ дьыалатыгар хайдах тиийбиттэрин туһунан бүгүҥҥү биэриигэ кэпсэтиэхпит. Биһиги көрөрбүт курдук дьэ бу кэрэ көстүү салон үлэһитэ диэххэ, аһаа, Сайына үтүө күннэн буолуохтун. Үтүө күннэн. Ото бу көрөрбүтүнэн эһиги дьэ бу кэрэ аҥардарга баттах оҥорор парикмахер идэлээххит. Аха, бу эйгэҕэ, бу дьарыкка холобура бэйэҥ хайдах кэлбиккин? 2019 сылтан самозанятай буолбутум. Онтон уруккуһуга декабрьга соцконтракт баарын билэммин, документ биэрэммин түргэн баайдык хомуйаммын одобрение кэлбитин кэнниттэн хээкэйдэрбин барытын ылынаммын помещение буламмыт уонна счёбат үлэлии турабыт. Бэйэҥ холобура бу иннигэр бу именно парикмахер буолуом диэн эрдэттэн бу идэҕэ кэлбитиҥ дуу эбэтэр сөбүлүүр дьарыгыҥ этэ дуу? Кыра эрдэхпиттэн баттаҕы оҥорор этим. Кырыйан, прическа оҥорон, это были чугас соҕус этим. Оно именно парикмахер буолуом диэн туох этэ. Ото бары билэрбит курдук, билиҥҥи аныгы кэм ирдэбилинэн, холобура тыа сиригэр да буоллун, улахан куораттарга да буоллун, бу маннык маастардар, парикмахердар буоллун, бу кэрэ эйгэтигэр үлэлиир кыргыттар холобура дьэ араас син биир үөрэхтэри ааһан онлайн курстарга бэйэлэрин идэлэрин үрдэтэллэр уонна бу олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыллар. Дьол курдук билигин Сайыына туох өҥөлөрү оҥорорун туһунан биһиги истиэхпит. Холобура, бу туттар тэрилиҥ, малыҥ, холобура манна биһиги көрөбүт. Бу билигин спа уход оҥоро турабын. Баттаҕын баттаҕын хуйан бараммыт состав хайаан бараммын баттаҕа опциянан лечение восстановление волос оҥоробун. Окрашивание, стрижки только блитох женский эрэ. Онно итиннэ ол спа уходу итиннэ оҥорум видимойкаҕа. Киһи тон боростой токкуйунан парикмахер идэтэ диэн ол эбэтэр баттаҕы кырыйар, баттаҕы араас бүрчүөскэ оҥорор диэн холобура киһи өйдүүр. Ол эрэн оттон билиҥҥи аныгы сайдыылаах үйэ тэтиминэн холобура бу Ньурба куоратыгар эмиэ кэрэ аҥардар спа уход диэн олус бэртээхэй процедураны туһанар буолбуттар. Дьол курдук билигин Сайыына бу процедураны оҥорон көрдөрүөҕэ. Сайыына оттон бу спа уходка дьэ бастаан тугу гынабытый? Бастаан баттаҕа үчүгэй уйабыт специальный шампуньна накопленные Кирин хоҕун сыатын. Онтукатын хопканар. Ол кэнниттэн специальный составынан биһэбин, чтобы туоҕун баттах структуратыгар баттах структуратын били эмтиир диэн курдук питайдыыр блеск ухоженные блестящие волосы буолар. Бу холобура соцконтракт туһанаргар маннык оборудование Бу оборудованиены мин через соцконтракт ылбытым. Холобура эрдэттэн иһин биир көрөр буоллаҕыҥ дии. Холобура бу Ньурбаҕа бастакы оҕотох маннык спа-уход салон баҕалаахта бу. Төһө сөбүлээн кэлэн холобура кэрэҥ ардар туһаналларый? Үчүгэй элбэх кыыс сылдьар. Бары астыналлар и довольны. Помимо этого, бу билигин баттах хуйуһуйугун плюс массаж головы диэбит курдук ылар кини. Бу туспа процедура курдук киллэрэҕин дуу, эбэтэр холобура Спа ухуоттатан бараннар өссө баттахтарын оҥоттороллор, кырыттараллар. Аха, онно көмүйэн бартын оҥорор. Биир за один сеанс. Холобура өссө бэйэҥ бу идэҕинэн диэххэ, эрдэ холобура үлэлииргэр дьэ бастаан туохтан хаалаабыккыный? Кырыйан хаалаан үөрэммитиҥ дуу, эбэтэр кырааскалыыр этиҥ дуу? Это барта тэҥҥэ мастер универсал этим, мужской стрижкалар эми кырыйар этим, онтон билигин чисто женское именно дьарыгырар буолбут. Холору бу составкын бистиҥ, ону ман төһө ортотун туруохтааххын? Тугу билигин шампуннаатыбыт, мантык шампуннан билигин ыгыбыт. Араас курстарга үөрэнэҕин да сайын. Аха, хылынайы повышение квалификации ааһабын. Онно иһин били курстарга сылдьабын. Холобур, ол аата тэҥинэн тутар буоллаҕыҥ дии, краска өттүүн, кырыйааһын өттүүн. Аха. Аха, бу холобура тугунар иидиэххэ. Водный массаж головы. Напордаах уунан Михаил түһэр. Онно массаж головы курдук буолар. Хас мүнүүтэ маннык массажтанар холобура? Биир-икки мүнүүтэ маннык кытар. Атын эйгэҕэ бэйэҥ отунга диирчибитин да бу буолуна диэн. Наһаа үлэлиһиччибитин. Аны туохха үлэлиирбин хатаан хайаҕа Онно кыра оҕолоох буолар, самозанятый буоларга били ордук этэ. Бэйэм бириэмэбинэн үлэлиир, сама на себя иһин үлэлиир туох үчүгэй. Ол аата холобура бу идэҕин баһылаабытын хас сыл буолла билигин? Хэттэ. Хэттэ сыл үлэлиир. Өссө холобура хаҥа туох технологиялары баһылыыр былааннааххыный, баҕалааххыный? Холобура ким биир мода баран баран иһэр буоллаа дии олох хардыыта. Билиим пока маннык, ону бу мантыкай бар эбии били массаж оҥоруох баҕарабын. Били инники былааҥҥа баар. Аҥардастас көстүүтүн эрэ киэргэтээһин буолбакка, иһиттэн улаата били эмтээһин, чөлүгэр түһэрии диэн. Просто били били шейно-воротниковой зона массажтаахтарына, кыттахтарына бу иһин били просто хотаттарнарыгар. Манна буолаанар спаньвоевание кожи головы гынабыт, перхаттах буоллаҕына, перхать били хымнаабыт кэнниттэн били хаҕалаанылар диэбит курдук. Тарааҕынан тарааккастахпына бэйэ түшүө баат кэнэ хаалар, без никакой химии диэбит курдук. Били баттах түһэр буоллаҕына, эгин перхаттах буоллаххына, эмиэ баттаҕын түһүөҕүн хэп Маннык покаһыта түһэр, распариваниелыыр 5-7 мүнүүтэ, онтон хайҕыыбыт, уйабыт, онно тураммар итиннэ састааптаах олору түспүтүм кэнниттэн ол састааппытын хайҕаан кэһэбит. Ону куурдабыт. Төһө өр буола-буола холобура маннык процедура киһи ылыан эбит холобура? Ыйга биирдэ сылдьахтарын һэ, каждые 4 недели, онтон с перерывом, каждые били үс үстэ сылдьар, ол кэнниттэн уже перерыв тыаҕын һэ. После первого били хамастаан оҥотторбутун кэнниттэн уже били эффегэ көстөр. Холобура сухой баттахтаах киһи дьахтаах туу эбэтэр эн жирный баттахтаах комбинированный диэн. Ханнык баар баттахтаах киитэлиэҕин сухой буолар буолаана били спа составпыт волосы наполняет, блин, били туох биэрэр, накопляет. Онтон жирный буолар буолан, жирный сперхати буолар буолан, киниэхэ бу маннык үчүгэй бассар. Рахаттан биэрэр. Жирный бүтэр. Бу коллаген, онон били витамины иҥэрэ. Маска быһыытынан. Ага, маска быһыытынан курдук, но били эффега өр сылдьар. До 4 недель. Ол иһин каждые 4 недели били сылдьахтар надо, чтобы били эффега бүтэн хаалбатын курдук, били с накопительным эффектом. Холобура ламинирование курдук эми алаата халаас тугунан. Аха, бу манна олорор. 15 мүнүүтэ. Лааһы туттаххана били баттахайыгар күскэ киирэн Холобура бу кэнники кэмҥэ уонна уопсайынан кэрэҥэрдэр титох услугаларгын тэрийп буолахха ордук туу оҥоттороллору аттахтаран хайдах гыннаралларый? Маннык спа уход оҥоттороллор. Окрашивание волос, стрижки, постоянно барытыттан иһин биэрит бааллар. Именно оолары туохха элбэх киһи дьэтин буолбатах. Холобура, окрашивание бэйэҥ ханнык технологияларынан туһанаҕыный араас туохтар диэн минирование Барытынан шатуш, аиртач, били эти били ырдатыы техникалар. Билигин ордук сырдаталлар дуу, эбэтэр Оһуох билигин буоллаҕына натуральный оттенок или туох оҕус модный оҕус буолбут. Теплый натуральный оттенок волос модный. Хараҥа били бэйэлэрин натуральный. Онтон холобура баттах уһунугар киирэн иһэр буоллахха, мин биир маннык ханнык эрэ кэмҥэ уһун баттах мода буолар, ханнык эрэ кэмҥэ кылгас Ото кимиэхэ хайдах стрижка бассарыттан ол дириҥ форматыттан диэн оннук тутулуктаах. Ханна үөрэммиккиний парикмахерга диэн? Хаамастаан манна Ньурбаҕа Галина Макарова диэн үөрэммитим. Ол кэнниттэн били курс курдуктарга иһин бир эбии сылдьыбытым. Бу манна лечениелыырга эмиэ атын киһиэхэ үөрэммитим. Куоракка баар мастердарга эмиэ били краскалыырга үөрэммитим. Мастер-классы, семинары посещала. Ото билиэн холобура чахчы бу кэрэ эйгэтигэр үлэлиир холобура бэйэлэрэ маннык дьарык тэринэр кыргыттар биһиэхэ хабитиригэр уопсайынан үксээн иһэллэр. Билиҥҥи бабытыгар даҕаны хайдыы дии маннык кэрэ салоннар холобура үксүү тураллар. Олорон иһин биир дьон сылдьара холобура клиент аҕайыы турбат дии. Холобура Клиент аҕыйахтан мин бир били биир дэһэ киһи хөбүлээбит буолар буоллаҕына иккистээн эһээтини кэлэр. Киһи хоно туох диэн барды били инникиде тэһэн биир оҕо дьахтартан били кэлиэн сөп диэн оҕо сылдьаҥын улаата парикмахердаах куколаларгын баттахтарын оҥорон элбэхтэн ньоотун буолбута. Туох кыра элбэхпиттэн баттах кырыйар этим. Машинканан кырыйааччыкпын. Прическа оҥорооччукпун, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын балтыларбар, ону манна оннук маннык конкурстарга кыталларыгар эмиэ били прическа оҥорон биэрээччикпин. Ол иһин били даннай да этим диэбит курдук. Тукуна эбии хайыннаран билигин уже специалист идэлээх буола турар буоллаҕыҥ дии. Инникитин өссө биир хаҥа курстарга сылдьан өссө хаҥа туора технологиялары баһылаан иһэр баҕа баар буоллаҕа дии. Хылынаа итинник били эбии үөрэх наада биир. Онлайн да буолуннар, бараҥын били не онлайн тохтон булар. Оннуктар билин билиэххэ наада. Хылынаайы уларыйан, хайаан иһэллэр барыта. Бу састаап битин кэнниттэн олорор онтон. Ыламыт хайҕан кэһэбит, онну курдабыт. Да. Уже били блестящие, шелковистые волосы буман киилистии тэҥҥэ бүтэр. Кэрэ буолуу салонугар үлэ тон күөстүү оргуйар. Ол курдук Саина тон баттаҕын салгыы оҥорор кэмигэр биһиги аны билигин иккис кэрэ героинябытын кытары кэпсэтиэхпит. Уйгулаана, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Оттон билиһиннэрэбин Уйгулаана Алексеева бу Ньурбаҕа холобура биллэр диэххэ. Киэҥ араҥаҕа, кэрэ аҥардарга биллэр бу тыҥырах оҥорор мастердартан биирдэстэринэн буолар. Чэ, Уйгулаана бу бэйэҥ дьарыгыҥ туһунан кэпсээ. Мин мин дьарыгыран хаҕалаабытым тэһин ыраатта. Самозанятай курдук сылдьабын, үлэлиибин. Үлэбин тыҥырах оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин наһаа өр буоллум диэххэ. Оҕом кыратыгар хаҕаламмыта аан бастаан. Тыҥырах оҥоруохпун баҕарабын диэн. Онно оҕом кыратыгар болхуот олороммун ол тыҥырахтан тыҥыраҕынан оҥорон хаалаабытым. Онно дьиэн на выезд сылдьар этим, дьиэбэр оҥорор этим. Ол кэнниттэн салоҥҥа киирбитим. Онно салоҥҥа үлэлии сылдьабын. Тута үөрэммитиҥ да, сөбүлээбитиҥ дьарыктанан көрөн бараҥҥын? Мин дьиҥинэн Кыра эрдэхпиттэн тыҥырахпын да сатаан улаахтаммаппын уонна били сатаан уруһуйдаабаппын даҕаны, кырааскалаабаппын даҕаны сөп. Онно тоҕо эрэ бу тыҥыраҕы оҥорон бараммын. Бастаан бэйэбин оҥостобун буоллаҕа дии. Били хаҥа муода таххан эрэр этэ шеллак туһунан. Онно бастаан бэйэҕин оҥостоҕун, чугас дьоҥҥор оҥороҕун, билэр дьоҥҥор оҥороҕун, онно сөбүлээммин дальше больше буолан испитэ. Онтон мин бастакы үөрэммитим аан бастакы базовай курспун Новосибирскайга студенныы сылдьаммын маннык сылдьар этим. Онтон Москваҕа үөрэммитим, Дьокуускайга үөрэммитим. Онно дьэ онтон уже били онлайн үөрэнэҕин, үрдэтинэҕин. Холобура, тыҥырах өттүгэр кэлбит кыргыттар элбэх баҕайы киһи үөрэнэр буолаахчы. Элбэх киһи үөрэнэр уонна сүрдээх уустук дииллэр. Били күнү быһа маннык олорооһунтан эрэ буолбакка, уопсайынан бу ынырык тугу ирдиир эбит били. Аккуратнайдык үлэлиэхтээх эбиккин, ыраастык туттуохтаах эбиккин, аха этэргэ дылы били худуоһунньук курдук көрүөхтээххин бу дии. Оннук курдук аха. Үгүс киһи холобура сыыйыллан хаалар. Элбэх кыргыттар бүтэрэллэр дии холобура бу кэнники кэмҥэ үрдээҕин үөрэнэллэр быһааччы. Хаамай, хаамай главное хөбүлүөххүн наада дьарыгы. Тыҥырах оҥорооһуну, дьону кытта кэпсэтиини, индия курдук. Бастаан хаалыргар хайдаҕа Бастаан хаалырбар наһаа чэпчэки курдук саныыр этим мин тыҥырах оҥорору уопсайынан. Онтон дьэ аан бастаан оҥорон бараммын аан бастаан оҥорон баран хатамматаҕа. Иһинэн-таһынан билиһитэ хаппатах эҥин диэбит курдук. Онтон уже били киһи үөрэнэн истэҕинэ билэн-билэн иһэҕин батта. Ол кэнтэн чэһин чэпчэки соҕус буолар. Уонна бу тыҥырахха наһаа элбэх наада дии. Лампата, аппарата, остуола, мебеля. Ол иһин былырыын биһиги соцконтракка биэрэн көрбүппүт. Туохха били көмөҕө. Онно биэрбиппитигэр биһиэхэ согласие кэлбитэ. Онно үчүгэй мин былырыын баччаларга балаҕан балаҕан ыйыгар ылбытым. Онно уже биир сылым ааста, үчүгэй биир сыл үлэлээтим. Онон махталбын тириэрдэхпин баҕарабын социальный контракт Ньурба киинигэр оройуонугар. Маннык бэйэ дьарыктаах дьоҥҥо кырдьык улахан туһалаах көмө буоллаҕа дии. Эн холобура оборудованиеҕын хаҥардыы буолуохтааххын. Оборудованиебын барытын стерилизаторбын, мебельбин барыта били үчүгэйгэ киһи үчүгэйгэ үлэлиэн баҕарар буллаҕа дии билин үчүгэй үчүгэйи ыллаатаабытым. Биир үксүн холобура бу тыҥырах оҥоруутугар кэлбит маастардар холобура тохтоон хаалаллара диэн министрбинэн бу үрдээх элбэх ороскуоттаах дииллэр. Холобура тыҥырах муодата бу кыламан курдук буолбакка, баттах курдук буолбакка били туга араас манны киирэ турар дииллэр. Тыҥырах оҥоруутугар туох тенденциялар бааллар? Аан бастаан хаалырбытыгар били суох этэ. Төһөнөн элбэх уруһуйдаах, төһөнөн элбэх стразалаах иин диэки курдук этэ. Ол иһин билиҥҥи муода миэхэ ордук үчүгэй. Били естественный соҕус буолар. Онно онно били туох буллаҕа дии лаахтарбыт урут били бытааннык куурдар буллаҕына билиҥҥигэ буллаҕына били барыта тупсан тупсан били биир эрэ слойдаһа баран хайыахха сөп үлэлиэххэ сөп индия курдук. Ол иһин Оттон сыл барыта наоборот үчүгэй буолан иһэр. Барыта вроде бы чэпчээн иһэр, но иһин биир нюанстардаах буолар. Онно киһи тыҥыраҕа араас-араас, барыларын киэнэ биир буолбат. Так, үчүгэй, мин сөбүлүүбүн сөбүлүүбүн. Биһиги ыллаана билигин укрепляйдаатыбыт аҕыйах тыҥырахпытын. Уһуммутун ыллыбыт, эргэбитин уһуллубут, уонна Вадим тон хоттубут, где-то биһиэхэ полтора час курдук барда. Бу эмиэ чахчы били опытынан бэриллэр буоллаҕа дибит да холобура орто бириэмэтэ 2-3 чаас юм оҥороллор буолла. Икки полтораттан икки диэри орто бириэмэтэ. Билигин ол аата кэрэҥэрдэр ордук кырдык өҥнөрүү Бу киһи бэйэтин дьиҥнээх тыҥыраан майгынныыр дьүһүннэри талар буоллар да. Талаллар, аха. Уонна төһөнөн били барыта чугас баар һээкэйин, оччоҕуна улаханнык тура сатаабаккын, ханна да үһүрбэккин, били барыта под рукой. Оннук үчүгэй. Уйгулаана төбөҥ бу хөбүлүүр дьарыккын өссө да хайдах инникитин сайыннарар, өссө тугу киллэрэр, тугу баһылыыр баҕалааххыный? Это үчүгэй вопрос. Билбэтим, а так мин буллаҕына тыҥырахха үөрэтэбин. А так пока үөрэппэккэ сылдьабын. Ну, мин дьэ билбэппин пока буккулла сылдьабын уонна дьэ тыҥырахпынан пока хааларым буолуо. Хим биир бу идэҕэ холобура курстарга эбии үөрэнээһин, хим биир хаҥа баҕалааһын эми бара турар буоллаадьы. Хаҥа үөрэҕэ билии, ылыы, онлайн үөрэнэҕин буолбут. Маникюрнай мастердарга педикюр оҥорооһунугар ылсар мастер аҕайах быһылаах дии. Холобура, биһи куораппытыгар диэхха Ньурбаҕа. Манна ми үөрэммитиҥ да подолог идэтигэр? Подолог идэтигэр үөрэммэтэҕим, миэнэ били эстетический педикюр эрэ этэ. Ол иһин били маннык ыарыыны хайаабаппын. Подологка пока чугаһаабаппын. Подолог Пока тыгырахпын ордоробун. Чэйин эттэххэ, тыгырах оҥоробун. Холоро билиҥҥи үйэннэн рекламаны иҥин күскэ туһанаҕыттуу эбэтэр бээ оружие маннык били постоянно сылдьар клиеннардааххын. Оо, тоҕо эрэ рекламаны улаханнык туһаммаппыт. Били WhatsApp-ка статус таһараҕын, онно онон кэлэллэр диир курдук. Онно бары истиһэн били в основном постоянные клиенты сылдьаллар. Онно бу самозанятай буолбуппунан били бээҕэр да үчүгэй, били дьиэ кэргэҥҥэр да уураҕын бириэмэ, онно үлэҕэр да уураҕын хаһан баҕар. Бэйэҕэр да бириэмэлээххин диэбит курдук үчүгэй. Бэйэҥ куруук сылдьар клиеннаргын оҥорор эмиэ ордук буолуо дии. Холобура, ким хайдах тыҥырахтааҕын, Аһаа, ким бэйэҥ хайдах үлэҕин оҥорор устар эмиэ тыҥырахтааҕын, чэпчэки аһаа, буолуо да? кими укрепляйдыгын, кими хайдах оҥороргун били уже иһин сэрэйэҕин, билэҕин. Так, хаҥа клиеннары оҥорор эмиэ интэриэһинэй үчүгэй. Уонна били урут дизайн оҥорорбутун биһиги били үрэҕдиир курдуккун декоратык. Онтон билигин буллаҕына наоборот дизайн били үчүгэй баайытык хатанар. Аҕыйахтык оҥорор буолаҥҥын уже били баҕараҕын диир курдук. Биир араас маннык киргэтиилээх, дизайннаах тыҥырахтар оҥорор эми биирдилээн кэрэҥэр баар буоллаҕа дии. Хин биир бааллар. Онно билиҥҥи дьоннор уопсайынан бириэмэ сыта дии барыларыгар. Ол иһин ол били скорость диэҥҥэ иһин биир үөрэнэн бараҥҥын үчүгэй. Ол час 15, час полтора уже били бэлэм бараллар. Ол иһин клиент бириэмэтин эмиэ хайыаххын наада, били эбиэт кэмигэр оҥоттороллор. Вот. Үчүгэй. Үчүгэй. Сөбүлүүбүн үлэбин. Биһи тунуйгулааналыын көстөр кэммитигэр Сайыына номнуо клиенткатын баттаҕын олус үчүгэйдик оҥорон түмүктээбит. Оттон хас биирдии маастар бэйэтин үлэтин дьэ били үтүө түмүгэ диэххэ кини клиенын санаата буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ баһаалыста бэҕэм билиһиннэр. Онно бу Сайыынаҕа оттон төһө чааста төһө өр маннык дьаҕан? Үтүө күнүнэн мин Айта диэммин. Сайыынаҕа баттахпын оҥотторон хаҕалаабытым номнуо үһүс сигин сылым барда диэхпин сөп. Онтон Сайыына бу баттах оҥорор маастардар быыстарыттан албаһын билбит бастыҥ маастар буолара диэтэхпинэ сыыһам суоҕа дии саныыбын. Бу холобур бу бүгүҥҥү спа процедурата оҥорбутун мин химиянан быһыта хиэтиллибит, красканан быһыта хиэтиллибит баттахпын чөлүгэр аҕалла диэххэ сөп. Бу түмүгүн бэйэҕит көрөн тураҕыт. Кэрэ аҥаардар бары даҕаны иһин биир баттахтарын араастык оҥостоллор, элбэхтик быһыта иһиэппит буолуохтаахтар, элбэхтик быһыта кырыттаран, химиялаан иһин өлөрбүт буоллаххытына маннык спа процедуранан эмтиэххитин сөп дии саныыбын. Уонна сылга кыччаабытынан чэ алтата игин сырыттаххытына олох бэттэх кэлиэҕэ. Эн ол аата эрдэ олох баттаан били этэргэ маннык билигин бу көстөрүн курдук солко курдук буотах этэ да? Мин баттаҕым эрдэ били урут туох диэн буолааччы шату шигин баллая шигин ардаҕын ичэ араастык ньыманнан кырааскалата сылдьыбытым быһыта иһиэппитим элбэхтик элбэхтик эксперименнаан турардаахпын химиялатан да көрөөччүм онтон бу билигин сайына эрдэ эппитигэр дылы билигин муодаҕа натуральнай барыта кэлэн эрэр дии. Ол курдук ото мин эмиэ хаалсыбатым. Натуральнай буола сатааммын тугу баттахпын эмтии сылдьабын уже биир сыл буолла. Махтанабыт. Дьонуттан бу курдук олус үөрбүт уонна чахчы бу маастар үлэтиттэн дуоһуйбут маннык клиенка үтүө санаатынан бүгүҥҥү барыс биэриини түмүктүүбүн. Ол курдугуттан кэрэ эйгэтин үксэтэр, кэрэ аҥардарга кэрэ буолууну, тупсууну бэлэхтиир маннык маастар кыргыттарга үлэлэригэр ситиһиини баҕарыаҕыҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ уонна чэгиэнник сылдьыҥ. Кэрэ буолуҥ!